พระสงฆ์จตุรวรรคจะได้สวดธรรมคาถาครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo. Hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samutthānānañca rūpānaṃ. Hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ. Ārammaṇapaccayo. sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammārabbhā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena hetuna paccayo. Adhipatipacayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena hetuna paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena hetuna paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena hetuna paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena hetuna paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ādhipati paccayena hetuna paccayo. พระสงฆ์จตุรวรรคได้สวดธรรมคาถา เป็นการสวดยอดมุขนะครับ ซึ่งนิยมใช้กันในภาคอีสาน ในภาคเหนือเรานี้มักนิยมใช้การสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ หรือสวดมาติกา ลำดับนี้ไปจะเป็นการถวายบูชากัณฑ์เทศน์ ก่อนที่จะถวายบูชากัณฑ์เทศน์ พระพุทธเป็นประธานแห่งสงฆ์ ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณสุชาติ กิจสุภาพสิริกุล ซึ่งเป็นหลานองค์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชวัชรปฐมคุณ เป็นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพ ถวายบูชากัณฑ์เทศน์ครับ ลำดับนี้ไปจะเป็นการถวายบูชากัณฑ์เทศน์ ขอเจริญพรเรียนเชิญ ดร.ทัน สกุลทัน และดร.ออนอนง ปิลันทโอวาท สกุลทันครับ ท่านที่สอง ขอเจริญพรเรียนเชิญแม่ชีกฤชนัท เกษมกิจวัฒนาครับ ท่านที่สาม ขอเจริญพรเรียนเชิญคุณแม่นวลนง จามิกรครับ ท่านที่สี่ ขอเจริญพรเรียนเชิญทันตแพทย์ทิวา วงศ์รักษ์ครับ ท่านที่ห้า ขอเรียนเชิญทันตแพทย์วิทยวัฒน์ พงษาพาสครับ และท่านที่หก ขอเรียนเชิญคุณสมศักดิ์ อยู่สบายครับ ลำดับนี้ไปจะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระผู้สวดพระอภิธรรม มีจำนวนสองชุด ชุดที่หนึ่ง ขอเจริญพรเรียนเชิญ ดอกเตอร์ออนอนงค์ ปิลันทโอวาท คุณบุญยฤทธิ์ วิศวชัยวงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ยุติ อมรเลิศวัฒนา และคุณนิตยาวัลย์ สาสารครับ ชุดที่สอง ขอเจริญพรเรียนเชิญ คุณไอลดา วงศ์รักษ์ คุณสิริยา อยู่สบาย คุณโชติกา ดุมคำศรี และอาม่าเกศแก้ว สิริชัยเจริญครับ ลำดับนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล เพื่ออุทิศถวายบูชาแด่องค์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชวัชรปัทมคุณ ท่านที่หนึ่ง ก็ขออาราธนาท่านพระครูพุทธิธรรมวัฒน์ พระอาจารย์วิทยา ชยวุฒโธ ขอเจริญพรเรียนเชิญ ดอกเตอร์ทัน สกุลทัน ดอกเตอร์ออนอนงค์ ปิลันทโอวาท คุณภูมิพัฒน์ จตุนาถ คุณทศพล คล้ามไวครับ นิมนต์และเรียนเชิญกลับที่นั่งรับรองเดิมนะครับ พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและอนุโมทนาเป็นลำดับไปครับ Aniccā vata saṅkhārā, Uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo. ท่านที่มีที่กรวดน้ำเรียนเชิญกรวดน้ำนะครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Adāsi me akāsi me, ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā, pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā, yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya, evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā, saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa, ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Sādhu.